tane hatırlayacağız. Sarılın ne olacak? Sizi çekti. Ben kedi çektim. Sarılın sizi de çeker mi? Niye çekti? Görüşmek üzere. Yorulmuş ya abla. Ay o üstüne olmuştur onlar. Şuraya bak. Kız sen de çık dolaş onlar orada. Anne.
Görüşürüz Serdar abi. Görüşürüz. Böyle eline gitmeden önce arkadaşım gelsin, ona koyacağız. Arkadaşım dedi ki ya, önemli oldu, senin oraya konuşup özümüzü giymedik, şimdi dedim ya, önemli değil diyor. Tamam, ben bunu kadar tarihi değilim. Ama ya, yalnız bizim telefoncu, masum mesela siyasi, hala şey yapıyor. Ha, canım. Canım. Acaba ne o? Arkadaşlar çok konuş. Güzel açıklamasını yapıyorum. Hadi.
güzel hayatı, şu sayılı nefesleri kainat efendimiz, iki cihan güneşi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun gücüyle ashabına, esvâ-ı mutahharatına, sonsuz salatü selamını, Rabbimiz olduğu yaşayın. Altı iman esasımızdan biri de bizleri mümin kılan itikadi ilkelerimizden biri de ölümün bir son olmadığını iman etmektir. Ölümün bir yokluk, bir
Rabbimiz arasında. Namazımız, orucumuz bizimle Rabbimiz arasında. Ecrini, mükafatını verecek olan Allah Azze ve Celle. Ama insanlarla olan muaşeretimiz, güvenilir birer Müslüman olmamız, merhametli olmamız bizim gerçek. Halid İbn Zeyd, Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin manevi huzurundayız. Güvenilir olma adına bizim için son derece güzel bir hadis-i şerifi Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinden dinlemiş olalım. Malumunuz Mekke'den Medine-i Münevvere'ye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicret ettikten sonra Habibi Ekrem'in yâri Ebu Eyyub el-Ensari Rabbim bizleri şefaatine nail eylesin. Efendimiz bir müjde veriyor. مَا مِنْ أَحَدٍ مِنْ أَصْحَابِ يَمُوتُ بِأَرْضٍ إِلَّا birinci nasihat şuydu. اِذَا كُنْتَ فِي صَلَاتِكَ فَسَلِّ كَسَلَاتِ مُوَدِّعٍ kıldığın her bir namazı bu dünyaya veda eden bir kimsenin namazı gibi kıl. Yani her namazını
Aşağıda evde gidiyoruz. He. Ne yapalım? O da tam bilmiyor. İstanbul'a gelecekmiş dedi. Burada Burcu dedi. Ondan sonra ben uykudan uyandım. Bilmiyordum sana kadar. Derdi sanıyorum. İçinde bir şey oldu. Böyle zorlandım yani. Şimdi motorlarken babamı yapıyor. Ama Emel bile boşandı. Bir tane sarışın Çok vardı. çıkacak. O da boşandı. Hatta o da evli.
bizimkine götürüyoruz. Bizimki sığır tamam, istediği kadar bağırabilir. Onlar böyle bir şeyler yapar. Çok mutlu oldum şu an. Daha besledim. Daha benim İki çay, çay değil. Hakikaten böyle yani adamlar. Kendi küpeti falan var. Görünce kafa ayakları Ben kastım. Bak bu hala yiyor benden tek başına. Bir şey ister misin? Bir büfe var ama dış tarafta o kadar gitmeyeceğiz. Ayakkabıya göre bilmem neye göre. Ha.
peynir ve patatesli diye aldık bir şey için. Adanın arkasından Uludağ görünüyor. Dün de görünüyordu. Yok vermedi işte gördün ya onu. Ece Uludağ nerede biliyor musun? Nerede? Ara yakın bence. Ara. Hadi. Bana oğlum. Ya 11'e falan. Hemen baktılar onu isteyince hemen müşteri. Kapatma şimdi lazım olsa. 10.5'a veren razı olan var. Gece Uludağ, Bursa'da sen Bursa'ya gidiyorsun. Orada evine geliyorum. Evden ama kapıdan. Evden çıktıktan bir saat sonra. Bostancı. Direkt tempo buraya. Yani şey zaten. Yani 14-15'ten sonra bize bu kadar şey.
sağda bizim evimiz oraya 150 metre evden ben şortla çıktım. Yalayak sahile geldim. Orada kayıkçı vardı. Bizim arkadaşımız. Tahta istedi. Onun altından midye çıkarırdık. Böyle eve gelirdik. Güneşe. Ya böyle şortla şöyle simsiyah. Kayıklarını kiraya verirdik. Bazen de ziyaret edildik. Ne güzel. Manzaralı olduğumuzdan böyle.